Dayngal daw manipod ita a petsa, Abril 30, maire ka panday to intik, when main gate ti main canal iti Abra River Irrigation System, dito'y sityo pagpagatpat bumagkatayom Abra. Kayat naasawen, awanan ti sumrek adanom manipod iti karayan iti irigasyon, amang subsupply ti danom iti kataltalunan dagiti mannalon ng runa kadagiti kapagayan. Wagas daytoy ti National Irrigation Administration wenno niya tapnon may kangundaway ang masimpati 12-kilometer irrigation. Isara tayo jay intake gate tayo tapno inspect maka monitor tayo kadagi jay street iti line canal tayo or the earth canal tapno maka repair or makalinis tayo kadagi jay napnapan nga silt. Aside from jay panagdalos, damot lang iti aramidon iti niya nga maaramid ijay kanal. For example, dito panag aramid iti staff gauges. Tapno no adanto ti padanom tayo no agtuloy, ijay tayo ngayon nga ma-monitor or makita no anya ti kaadu iti danom nga subsumrap. And may sapay jay panaglinis kada jay gates, panagkabil iti lubricant kadagi jay turnout gates tapno ma-maintain tayo jay panaka pa-maintain or panaka pabayag dagi jay gates tayo nga aday jay turnouts. Manipod main canal nabingay daytoy ti dua a lateral canal. Ti lateral A agturong ti danom iti kabaruan patukanay ken anggad. Idinto dalanen met ti lateral B ti Pias, Kusili, Lubong ken agtangaw. Agpada nga agtinagda iti sinalang 2,258 hektarya ti subsuplayan adonom ti irigasyon. 1,982 hectares iti daytoy ket mula apagay. Ken 275 hectares met ti diversified crops. Itangal daw Abril 30 ti orihinal a panakarikep ti main gate. Ngem na itantan daytoy gaputikid daw ti Abra River Irrigators Association wenno area. Ko ma'am, gapuna deta. Jadi hampay lang nga agbalin nga pagay tayo. Ngapuan di panakadelay mi idi nga nagtalon. Ngapuan ti project iti parte ti Bagalay nag-extend kami ti 15 days. Tata nag-request kami mo ti 15 days nga may atras ti cut-off. Tapnon supusopan tayo mo lang nagigay pagay dari manalon. Ano antay nga ako rin kasi da lang no maperdi rin pagay da. Ayan na stage ti pagay da tatan, sir? Floweringan, ma'am. Mapatapata at 25 nga ektarya pay ti agkasapulan ti danom manipod iti irigasyon partikular iti barangay Anggad agtangaw ken Lubong. Ngem ko na tiniya makontrol ti sumrek adanom iti irigasyonen ken napaman amadanon ti May 15 awanan ti mapektaran a kapagayan. Halos talon to gamin is naka-terminal drainage dan na yan maapit so hanang kailangan iti danom. So awan ti mapektaran ng farmer, sir? Awan mat ma'am. Ti Abra River Irrigation System ti agserserbi abiyag dagiti mannalon iti dry season. Talaga nga napatig ka niya ma'am di irigasyon. Tano awan dito nga pagkuami ket awan mo ti sa bali pagsapulan mi lalo kada kami nga mannalon laeng. Awan mo ti empleyado pag empleyado mi. Talaga nga napatig una ti irigasyon nga na kami. Awan ma'am, kami makamulay iti awan na ti danom ti irigasyon tayo. Depender kami lang iti todo. June, July kami to lang makamula. Awan ti dry mi. Dakkel unay nga kami dati. No, yung kaso nga mawas out dati kami. Unin nyaman ti paka kuan na. Dadayo na po dakkel. Adong pamilya ti mapukawan. Daytoy pamet ti mangmang danom kadagiti pagdidigusan iti paset ti Pias ken bumagkatayom ken ti Cavite Dam ti Kusili West Bangged. June 9 to orihinal anay to ding apanaglukat ti Abra River Irrigation System. Ngem mabalin amay tantan daytoy gapo tinaladaw apanagrekep ti main gate. Jessica Boreta, Balitang Solid North.